Egomborora egi eya Kakyera enjara eyotsireyo beitu aha murundi ogu eki kirengire. Obwahati abantu nibeteeranirira omu busenta ngu obundi bakaatunga omunyambabazi abahe eky'okurya. Nibagira ngu obwahati abantu nibagyenda batsigaho amaka gaabo otireho n'abaana baabo bataine h'okuraara. Titwamanya naye kinyine transport kinagyenzire kwonka sente tinyine kasente kokuntwara obwe nyine abaana mpo nyine abaana abaana bato nyine abaana bana ndonda shi abaana hatiiya ahi ndabateeke nyineho omukade wangye mpo aho hashi hatiiya kindasimbuke hati nyowe kindagyende kanshe omukade n'abaana hati nibaza kukoraki hati ngamugunuka ngume aha nagyenda nkagya ahi obundi nagya ahi nafuna otucoori nkatweta Nyakivara niyo ndikukira kuza Nyakivara okwe. Obundi ntwara nk'eshaho y'amakara ngitunda. Turakunaga abaana. Abaana abaana babanagire abamwe hariho abanagire baishe bakagyenda abakazi batsigaire n'abaana bashobeirwe nabo abaana batushobeireho kubata itwe nk'aba LC tushobeirwe n'ahabw'ekyo gavumenti etuyambe abaana bari kubi abaana n'ab'okwaho nahati turaraara kwe abaana bararaarira busha. Abantu boona abamwe baagyenzire, n'ahabw'ekyo gavumenti, baamemba ba paramenti bateereho omuranga na gavumenti tureebe turwaneho ahabw'okuba terije kutegyeka busha, erenda ngu etegyeke abantu kandi tukateera oburi turamanya ngu gavumenti eraza kututambira etutaase nk'abanyaihanga. Abamwe baatugira ngu nibashaka doodo ngu bakaabaho kandi abandi batandikire kufuruka kuruga omu kyanga eki ahabw'enjara. N'enjara. Tokunda kunu kushwa mbwenu tokunda nogira mbe ntari omushaho w'amaani. Eh, ninkureeba. Eh, hati kwiha omu kashati kati kirari. Oine eki wateire omunda. Hati ku nahika aha mpaani ariko wakupa nshanga ngu Eh. ayirize muriri. Eh, oyi. Hati ngamba kanshome ntwarire omukazi. Eh. Hati ku tukabirarira obundi twayirukana obu kwonka omuntu araraho. Abantu baaza kutuhwaho tinamanya emiti yaaba niyo turasigare turategyeka. Nyowe tinyine buyambi bwona nka chairman wa LC wanu. Obu ndaabaase kuha abantu boona bampwireho obuyambi obu nyine n'obw'okubaha ebibari byonka baragyenda. Kandi naanye mbuzire oku ndaagyende abantu bakaburwa ebibari. N'ahabw'ekyo tibakiine kantu koona aku baraatunde kwihamu esente ez'okubayamba. Hati barikugwana aha mihanda baragyenda n'ebigyere. Buri izooba motoka erapakira abantu, motoka erapakira emirundi etaano, erarugayo eragarukayo. Tibakiine na turasipooti y'okubatwara. Obwahati ekyanga eki kiine abantu hamwe n'abaana abanagirweho bataine kireeberera. Omwe omu bataka orikwetwa Muheereza Tumuhairwe naagira ngu ogwo aine omwana muto ou nyina anagireho ahabw'enjara. Akaana naakatorotoora nyina yaamara kukanaga yaagyenda omu kasheeshe yaagyenda. Nyina omwana omu ishomero aragyenda ataine n'entanda ahabw'okuraara kwe na fiizi baamubinga aha ishomero. Orutookye rukooma rwena rwena tinyinemu omutumba nangwa na busha. Entabire naahinga tihaine ekimeziremu. Omushana gukajwa gwatubonabonesa. Yakaana nyina yaakanagaho yaagyenda omu kasheeshe. Amakuru aga gaashakwa Turyamureeba Paul ahabwa TV West.